Kelin-kúyewler orınlarımızǵa turıp, jayǵasıp alayıq, ázizler. Gá saz, gá sáwbet, endi bir jaqsı tilekke náwbetti bereyik, ázizler. Men ortaǵa usımanda búgingi toydıń áziz miymanları bolıp, alıstan at terletip, sonaw Qazaqstan Respublikasınan búgingi toyǵa arnayı kelip atırǵan miymanlarımız bar, marhamat. Atların atap ótetuǵın bolsaq, Qazaqstan Aqtaw qalasınan Dariyxa apamnıń sińlileri, Naǵıyma apamız bolsa, keleyik ortamızǵa. Dariyxa apamnıń sińlisi Naǵıyma apa Aqtawdan. Qala berse, jáne de usı Aqtawdan bóleleri Nurxan bólesi bar. Almatı qalasınan Axmet hám de Saida. Dariyxa apamnıń klasslas dosları bar. Jáne de Almatı qalasınan ájapaları Záwresh apa, Aqtóbeden ájapaları, Tayırdıń ájapası Saltanat ájapaları. Atları atalǵan Qazaqstan Respublikasınan kelgen toy miymanların ortaǵa mirát etip qalamız. Xosh keldińiz! Ha, biylep! Ahe! Ol gezde bári tátti edi. Ey! Awılda, awılda kósheniń zańı qattı edi. Inige, ey, bawırǵa, ey, Naǵıyma apaday qılıp shıǵayıq biylep. Jıynalıwshı edik top bolıp. Ey! Dalaǵa, dalaǵa, ey, al házir kettik joq bolıp. Qalaǵa, ey, qalaǵa, ey, waqıt arzıwlap jorǵaday. Kóshede Keliń, Dariyxa, Nuriya apa. Ay, bárekella. Men bir telejka adamnıń atın aytıp edim, tek ortaǵa eki apa keldi ǵo. Tak, Nuriya apa, Naǵıyma apa, tak, Saida, Saltanat apa. Endi jańa bóle qayda, bóle? Nurxan aǵa, usı ma? Nurxan aǵa? Axmet aǵa, Axmet, Saida, klasslasları, xosh keldińiz. Endi bóle qayda, Nurxan a, Nurxan bóle, kelińiz. Boldı ma, jańa men atın aytqanlardıń bári shıqtı ma ortaǵa? Bárekella. Búgin aytılajaq tilekler jaqsı, kewildi bezeydi gúllerdiń naǵısı. Mártebeńiz óssin bálent-bálentke, kóklerge kótergey kópler alǵısı, dep tilek náwbeti usımanda tuwısqanları. Jáne bir márte xosh kelipsizler. Sonaw Qazaqstan Respublikası, Almatıdan, Aqtawdan, qala berse, Aqtóbeden kelgen tuwısqanlar ǵo mınaw, ya? Tuwısqanlar, xosh keldińizler. Aman bolsın hár qashanda tuwısqanlar, tuwısqan menen hesh qashanda urıspańlar. Bir tuwısqan ol bir seniń qamalıń, sol qamaldı qulatpastan tik ustańlar, deydi. Mınaw tuwısqanlardıń awızbirshiligine kóz tiymegey. Tuwısqanlar, jáne bir márte xosh keldińiz. Endi kimnen baslayıq tilekti? Usı jası úlken apamızdan baslaymız. Marhamat. Áne, erdiń jolı ullı, deydi. Sonlıqtan, minekey, klasslası, jası úlken Axmet aǵamızdan bir ájayıp tilekler, marhamat. Dariyxa qayda, Dariyxa? Shaqır, Dariyxanı shaqırsayshı. Dariyxa apa. Assalawma áleykum, toyshı qáwim. Dariyxa, mına dúbirli toy qutlı bolsın. Baldar úbirli-shúbirli bolsın. Meniń qasıma kelshi. Meniń klasslasım. Men birinshi ózimdi tanıstırıp óteyin. Dariyxa menen 10 jıl birge oqıǵan klasslasım. Búgin quwanıshın bóliseyik dep Almatıdan kelip otırıppın. Atım Axmet. Ya. 10 jıl birge bir partada otırǵan klasslasım. Mektepte Dariyxadan kóshirip alıp, postoyanno 5 alatın edim men. Qattı bilgish, отличница, sonday komsomolka deydi ǵoy. Sol sıyaqlı úzlik oqıwshımız boldı. Al, mına dúbirli toy qutlı bolsın, jáne bir márte. Baldar baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Solardıń qızıqların kóre ber. Ya, hár qashan seniń quwanıshıńa keleyik. Sonsın mına baldarǵa aytatınım, baldarım, baxıtlı bolıńdar. Hár qashan bir-birińe sıylı bolıńdar, bir-birińdi sıylap júrińder. Tatıw-tátli ómir súrińder. Sizler tatıw-tátti ómir súrip, sonday jaqsı bolıp júrseńder, ata-anaǵa odan artıq baxıt joq. Sonlıqtan hár qashan ata-anańızǵa baxıt sıylap júrińder. Jáne bir márte toy qutlı bolsın. Toylarıńız toyǵa ulassın. Osı otırǵan toyshı qáwim, bárińizge osınday toy juǵıslı bolsın. Balalıǵım qalıp ketti-aw arqada, oqıwdan qalar edik awırıp jortaǵa. 10-klassta shımshıq muhabbatım oyanıp, súygenimniń atı qalıp ketti-aw partada degen aǵamız usı boldı ma deymen. Klaslasına bir qol shapalaq, xoshametler bolsın. Aytılǵan tilekler Alla dárgayında qabıl bolǵay. Endi tilek náwbetin kimnen jalǵastırayıq? Apalar, dawam ete bereyik, ya? Marhamat. Al, kesh jarıq, toyshı qáwim. Mına úlken Baxıtsara restoranda berip atırǵan, mine, Tayır menen Zuxranıń úlken toyları qutlı bolsın. Dariyxa, aynalayın, kelin balanıń úlken toyı qutlı bolsın. Densawlıǵı mıqtı bolsın, shańıraǵında shadlıq bolsın. Shańıraǵı biyik, terezesi keń, terezesi keń bolsın. Úbirli-shúbirli bolsın, óz-ózinen kóbeysin. Osı arada otırǵan qarakóz aǵayinler, bárińe de osınday úlken toy tileymen, barlıq jaqsılıqlardı tileymen. Toylarıń toyǵa ulassın. Jazdıń bir átem, ádemi bir kúninde Xojeli qalasında Baxıt sarayı miyramxanasında ótip atırǵan apatayımnıń jalǵız balası Tayırjanımnıń úyleniw toyı qutlı bolsın. Jaslar baxıtlı bolsın. Uldıń, qızdıń ata-anası bolsın, kóp uldıń, qızdıń ata-anası bolsın. Jaslar baxıtlı bolsın, toy toyǵa ulassın. Kúmbirlegen toy bolsın. Hár waqıt kelsek, awılǵa, apam úyine toyǵa keleyik. Toy qutlı bolsın bárińizge. Raxmet! Kúnimen aytılıp atqan tilektiń bári qabıl bolsın. Quday, mına Dariyxa apamnıń berip atqan toyı toyǵa ulassın, balları baxıtlı bolsın, densawlıqları mıqtı bolsın. Kelsek, bárqulla usınday kúmbirlegen toylarǵa keleyik. Bawırım Tayırbay, kelinim Eleonora, baxıtlı bolıńız, zańdı nekeleriń qutlı bolsın. Apa, toyıńız toyǵa ulassın, qutlı bolsın toylarıńız. Osı densawlıqlarıń mıqtı bolsın. Osı otırǵan aǵayin, tuwǵan, kórshi, bárine úylerine barsaq, toyǵa barayıq. Baxıtlı bolsın, bawırım. Raxmet, tuwısqanlar, aytıp atqan tilekler Alla dárgayında qabıl bolǵay deymiz. Al endi tórt ayaqlı da bota tatıw, eki ayaqlı da bóle tatıw dep, minekey, ózleriniń qımbatlı waqıtların ayamastan búgingi toyǵa arnayı sonaw Aqtaw qalasınan kelgen bóleleri, xosh keldińiz deymiz, marhamat. Bólesinen bir ájayıp toy tilekleri, marhamat. Assalawma áleykum, toyshı qáwim. Dariyxa apa, toylarıńız qutlı bolsın. Bóle, toyıń qutlı bolsın. Deniń saw bolsın, otbasıń aman bolsın. Tek ǵana kelinmen osı baxıt tileytinim sizlerge. Baxıttıń ishinde bári bar deydi ǵo. Sol ushın, главный, densawlıq. Densawlıǵıń mıqtı bolsın. Tek alǵa basa ber. Qalǵanın istep alasıń, bolmasa tartıp alarsań, ele urıp alarsań, óziń bilesiń ǵo endi. Jalpı densawlıq ǵo eń baslısı. Sol tek ǵana tileytinim. Sol ushın. Saw bol, raxmet. Janat, ayta ǵoy. Ayt, ayta ber, ayta ber. Al, Dariyxa qurbım, toylarıń toyǵa ulasa bersin, qutlı bola bersin. Mına bárimizge juǵıslı bolsın toylar. Главный, mına eki jas baxıtlı bolsın, baldar ósip-ónip, so izi toyǵa ulasa bersin. Ya, bárińizge so densawlıq tileymen, mına otırǵanlar bárińizdiń úylerińizde toylar bola bersin. Toyǵa toy dep júre bereyik bárimiz de. Al, toyshı qáwim, kelinlerińiz qutlı bolsın. Xızmeti buyırsın sizlerge. Apa, keliniń qutlı bolsın. Tek nemere, shóbere bolıp qızıqtap júre ber. Siziń awılıńızǵa kelsek, toy dep keleyik. Biziń awılımızǵa da kelip turıń toylap. Raxmet, aytılıp atqan tilekler, tuwısqanlardıń tilekleri Alla dárgayında qabıl bolǵay, perishteleri qulaqlarınan shalınǵay. Al endi bir ájayıp sazlar menen oynap, kúlip barıp, ul-qızlarıńızdı qutlıqlap, mańlaylarınan súyip, búgingi toydan bir estelik súwretlerge túsip qoysańız boladı, marhamat. Oynap barayıq, biylep baramız, apalar. Júregim urıp turadı, kóziń kórse kóńlim jılıp turadı. Almatıdan, Aqtawdan, Aqtóbeden kelgen miymanlar. Sıylasayıq, ala bolsa aramız suwıp tınadı. Baylıq penen dúnye qunıqtıradı, bayqamasań odan kóp. shıǵar. Quw tirlikke qumartıp qul bop ketseń, birge tuwǵan bawır dep umıttırar. Tuwısqanlar, tuwısqanlar, alıs ketip aranı. Endi salamatlıq tileymiz. Mınaw tuwısqanlar, qazaqstanshılar qutlıqlap, estelikke súwretke túsemen degenshe aralıqta usımanda biziń, minekey, qudaǵay Saltanat apamız tárepinen kelgen tuwısqanlar bar endi, qudashaları bar, ortaǵa keleyik, tileklerimiz bar deydi, sawǵalarımız bar deydi, soǵan bir ortaǵa endi tilek náwbetine qudashalarımızdı shaqırıp qalayıq, marhamat. Kelemiz, qudashaları. Quwanısh pен qayǵınıń arasında birge tuwǵan tuwıstıń bári usı. Bu kadar mı, e bu kadar mı acımasız oldun sen? Bu kadar mı, e bu kadar mı özledim de aramadın neden? Bu kadar mı, e bu kadar mı acımasız oldun sen? Bu kadar. Bawır degen bir álem, awıl bólek. Bawırlarsız júgiń de awır demek. Hár bawırdıń amandıǵın tileyik. Ómirde hár adamǵa bawır kerek. Bawır degen bir álem, awıl bólek. Bawırlarsız júgiń de awır demek. Hár bawırdıń amandıǵın tileyik. Ómirde hár adamǵa bawır kerek. Al endi mınaw tuwısqanlar, qazaqstanshılar, estelikke súwretke túsip bolǵan bolsaq, ózlerimizdiń sıylı orınlarımızǵa otırıp jayǵasıp alayıq. Endi Tayır, Elanora, dıqqatlarımızdı beri qaratayıq. Házir jáne de kelinimiz Elanora tárepten bir qatar tuwısqanlar kelip otır. Tuwısqan degen jaqsı ǵoy, usındayda keregi jetpes jerin jetirip, qol kómegin beredi dep. Elanoranıń tuwısqan ájapaları, qala berse dayı apaları, jeńgeleri kelip otır. Xosh keldińizler, marhamat. Sińlińizge, biykeshińizge, tuwısqanıńızǵa, qala berse kúyew balańızǵa degen bir ájayıp toy tileklerin tıńlaymız, marhamat. Assalawma áleykum, toyǵa kelgen miymanlar. Búgin mine kúyew balamız Tayır menen Eleanoranıń ómirindegi eń baxıtlı kúni. Toyları oń bolsın. Túbi bir, shaqası mıń bolsın. Xızmeti eki jaqqa buyırsın. Baxıtlı semyalardıń biri bolsın. Mine, sińlimiz Eleonora, kúyew balamız Tayır. Mına búgingi baxıt toyıńız qutlı bolsın. Eki jas baxıtlı, úbirli-shúbirli bolıń. Xızmetlerińiz teńdey jarassın. Baxıttıń ishinde hámme zat bar, baxıtlı bolıń. Sińlim Eleonora, kúyew balam Tayır. Mına baxıt toylarıńız ózlerińizge qutlı bolsın. Ózlerińizden ónip-ósip, sol ósirip atqan ullarıńızdıń ráhátin sol qudaǵayımız benen teńdey kórip, shańaraǵıńız biyik, keregeńiz keń bolsın. Kelsek, sol toy dep kele bereyik. Aǵayinlerge sol toy qutlı bolsın. Jezde, ájapa, ómirińizde bir márte bolatuǵın toyǵa jıynalıp otırǵan ekenbiz, oń bola bersin. Kelsek, jaqsı kúnlerge kele bereyik. Usınday jaqsı toylarda hám basqa da jaqsı kúnlerge barıp júre bereyik. Baxıtlı bolıń. Sińlim Eleonora, kúyew balam Tayır, ekewińizdiń baxıt toyıńızǵa kelip otqan ekenbiz, baxıtlı bolıń. Búgingi toydıń sebepshileri biykeshim hám de kúyew balam, baxıtlı bolıń. Sol xızmeti eki jaqqa teńdey buyırsın. Biykeshim, baxıtlı bolıń, kúyew balam, baxıtlı bolıń, baxıtlı bolıń. Oy, молодцы. Búgingi toyda eń qısqa tilek aytqan miymanǵa bir podarka bar dep qoyıp, sonı sizge beremiz. Aytılǵan tilekler Alla dárgayında qabıl bolǵay. Sonıń menen bir qatarda, minekey, ájayıp sawǵalar bar, altın saqıynalar bar, ya? Marhamat, ájayıp sazlar astında tapsırıp qoysańız boladı, marhamat. Men seni kúnde de, túnde de saǵınaman. Ayt endi, men saǵan qalaysha jaǵınaman? Kóylegiń jaǵası onday bir kir bolmasa da, sındıra almay atırman ǵo, ne qılaman? Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandı. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. kúni jolıńdı gúl menen kúte berdim. Hey! Mıń ótip qasımnan naz etip qaramadıń. Qarap, qarap toymadım, keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, janım saǵan baylandım. Qarap, qarap toyma, qarap toyma, qarap toyma, qarap toymadım. Keń dúnyaǵa sıymadım. Sende qanday sıyqır bar, ashıǵıńa aylandım. Salamatlıq tileymiz. Ilajı bolsa, mınaw qudashalardan iltimas etip qalamız. Shaqqanlatayıq, shaqqanlatayıq. Mına ádetten ozbayıq, waqıt sozbayıq, ózlerimizdiń waqtımızdı ózlerimiz almayıq. Shaqqan-shaqqan tapsırıp qoyayıq, ya? Endi bir tapsırıp bolǵan bolsaq, bir estelik súwretlerine túsip qoyayıq, marhamat. Kelshi, kelshi, bermen kelshi, qudasha. Bir sóz aytam, kóńilińe unasa. Ketshermen dep ursa ma dep zárem joq. Ne de bolsa shıǵıp ketshi ońasha. Ketshermen dep ursa ma dep zárem joq. Ne de bolsa shıǵıp ketshi ońasha. Dedim daǵı qısıp qaldım kózimdi. Jerge taslap kete me dep sózimdi. Lúpildegen jas júrekte zárre joq. Sabır et dep toqtatamın ózimdi. Lúpildegen jas júrekte zárre joq. Sabır et dep toqtatamın ózimdi. Boldıq pa, qudashalar? Endi bir estelik súwretlerge túseyik. Shaqqanlatayıq, tezleteyik, iltimas. Dariyxa apamız qayda? Dariyxa apa, qasıńızǵa qudaǵay Saltanat apanı alıp berman qaray keleyik. Dariyxa apa, Saltanat apa menen birge berman qaray keleyik. Endi bolǵan bolsaq, orınlarımızǵa otırıp jayǵasıp alayıq, iltimas, mına ózlerimizdiń waqtımızdı ózlerimiz almayıq. Qudaǵay Saltanat apa, keleyik berman qaray. Saltanat apa. А у тебя в кармане пусто. Ты один, и тебе грустно. Бай-бай. Забила на стресс, я делаю лям. Ты пишешь мне хейт, я делаю два. Шоу-бизнес, мой инстаграм, я твой стресс. Забила на стресс, я делаю лям. Ты пишешь мне хейт. Boldı, endi mına orınlarımızǵa otırıp jayǵasıp alayıq, qudashalar, iltimas etip qalamız. Ana kelin-kúyewdiń qasın ashayıq. Házir mına oyın-zawıqtıń waqtında náwbetti jáne de fotosessiyaǵa beremiz. Sol waqıtta estelik súwretlerine túsip qoysańız boladı. Endi berman qaray Saltanat apa, Saltanat apa, keldi ǵoy, ya? Boldıq pa mınaw súwretke túsip? Tezletip jibereyik, iltimas. Qoy, raxmet. Endi Tayırjan hám de Eleonora, dıqqat-itibarımızdı berman qaratayıq. Al endi, húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar, men bul eki birdey ananı ortaǵa shaqırǵandaǵı maqsetim, biri Tayırjanday ulların, al biri bolsa Eleonoraday qızların dúnyaǵa keltirip, aq juwıp, aq tarap, qanatlıǵa qaqtırmay, tumsıqlıǵa shoqtırmay, álpeshlep ósirgen altın qursaq analarımızǵa bir qol shappatlap, xoshametlep qoysańız arzıydı, ázizler. Áweli Allanıń qálewi menen, onnan soń usınday analarımızdıń arqasında búgin, minekey, Tayır hám de Eleonoraday Ul-qızlarıńız shańaraq degen ullı dárgayǵa qádem basıp atır. Ilayım, qoyıp atqan qádemleri qutlı qádem bolǵay. Respublikamızǵa úlgi bolatuǵınday bir jaqsı, qúdiretli shańaraq bolǵay deymiz. Jaralǵansań meni jaratıw ushın, dúnyaǵa tirishilik taratıw ushın. Men dep uyqı kórmey tań atıw ushın, dúnyaǵa kelgensheń óziń, anajan. Mákke-Mádinaǵa barıp neteyin, úyimniń tórinde otır ǵoy Kábam. Tájim etip mańlayıma súrteyin siz basqan topıraqtı, mehriyban anam. Quwanıshlarım sıymay keter xanama, aqıl qosar Alla bergen sanama. Perishtege megzes deydi negizi, perishteler uqsar meniń anama, dep, analarına degen húrmet, analarına degen izzet, qala berse, analarına degen raxmet alǵısların bildiriw maqsetinde ullarıńız, qızlarıńız búgin usınday baxıtlı kúninde sizlerge bir arnayı gúldáste sawǵa-salamları bar. Tapsırıp qoyıwǵa ruxsat etkeysizler. Usı analarımızdıń qatarına murındıq apası bar. Jarasqan apamız qayda? Jarasqan apa, murındıq apası. Keleyik, usı apamızǵa da birdey qılıp, minekey, gúldáste sawǵaların tayarlaǵan. Ájayıp sazlar, qol shappatlar, xoshametler astında qabıl alayıq, marhamat. Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, bawrı qum bop shókkenler az ba? Mehir kórmey ótkenler az ba? Anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Ortamızdı toltırıp oynań, ana. Búgin toyım zor qılıp oynań, ana. Mehri dárya jánnetim oynań, ana. Ana janım, ana. Ortamızdı toltırıp oynań, ana. Búgin toyım zor qılıp oynań, ana. Mehri dárya jánnetim oynań, ana. Ana janım, ana. Perishtemsiz, mehribanımsız, ana, búgin aytpasam bolmas. Siz dáwletimsiz, siz áwmetimsiz, qosıq qılıp aytpasam bolmas. Dúnyadaǵı eń bay adamman, sebep meniń sizdey anam bar. Kózleri nurlı, júzleri nurlı, úyimizde sizdey adam bar. Ortamızdı toltırıp oynań, ana. Búgin toyım zor qılıp oynań, ana. Mehri dárya jánnetim oynań, ana. Ana. Ay, raxmet. Endi qur analar qalayıq dep atır, ya, solay ma? Qur analar menen kúyew balalar sál aldıǵa jılısayıq. Ana, úsh ana, ya, murındıq apa, eki birdey anamız. Bir qatarǵa turamız. Sizler ketip qalmay turıń, Tayır. Tayır, usımanda jaqın jerlerde turıń. Aq sút berip keltirdi kamalǵa, ayazlatpay seni dawıl samalǵa. Bir qarap qoy endi anań tamanǵa, álpeshlemes hesh kim seni anańday, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Hey, raxmet. Analarımız ilayım hámiyshe aldımızda aman bolǵay. Analar usı gúllerdey jaynap, gúllerdey jasnap, jasarıp júre bergeysiz. Usı ul-qızlardıń quwanıshına bólenip júre bergeysizler. Endi analarımızǵa ruxsat. Biymálel qonaqlardan xabar ala bersek boladı. Endi basqa miymanlar, endi ózlerimizdiń orınlarımızǵa bir otırıp jayǵasıp alayıq. Hámme miymanlar turıp kettik ǵo, orınlarǵa otırıp jayǵasıp alayıq. Házir náwbetti viktorinalıq oyın-zawıqlarǵa bereyin dep atırmız. Otırǵan orındıqlarımızda otırıp viktorinaǵa qatnasamız házir. Hámme orınlarǵa otırıp alayıq. Húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar. Ózlerimizdiń sıylı orınlarımızǵa otırıp jayǵasıp alayıq. Búgin, minekey, Tayırjan hám de Eleonoranıń toyında bir qızıqlı ótkeriw maqsetinde toy iyeleri tárepinen usınday ájayıp tárizdegi, ájayıp kórinistegi sawǵa-salamlar tayarlanǵan. Házir usı sawǵalardı bárshe miymanlarǵa tapsırıp qoyamız. Bunıń ushın, álbette, házir viktorinaǵa aktiv qatnasıp otqan miymanlarǵa sawǵalarımız bar, ázizler. Orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alayıq. Tayırdıń joraları qayda, qaysı stolda otırıptı? Bir qoldı kóterip jibereyik. Oy, molodцы. Endi, miymanlar, orınlarǵa otırıp jayǵasıp alayıq. Házir mına toyda eń samıy pozitivnıy stol qaysı stolda otırǵanın bilip alamız mına oyınnıń basında. Otırıń, házir men aytaman, tayarlanıp otırayıq. Tak, mına apalar ne qıladı? Usılay otıra bere ma ya orınlarǵa jayǵasıp alamız ba? Domalaq-domalaq bolıp otıratın edi ǵoy bayaǵı toylarda. Húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar, orınlarımızǵa otırıp jayǵasıp alayıq. Házir mına otırmaǵanlar pushayman jep qalayın dep tur ǵoy, sawǵasız qalıp, ne? Otırmaǵanlarǵa sawǵa joq. Otırǵan orında qatnasatuǵın viktorinanı baslayın dep atırmız. Orınlarımızǵa otırıp jayǵasıp alayıq. Endi, húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar, dıqqat-itibarlarımızdı berman qaray monitorǵa qaratamız. Házir eń pozitivnıy qonaq qaysı stolda otırǵanın anıqlap alayıq. Demek, dıqqat-itibarlarımızdı monitorǵa qaratamız. Házir monitordan kórgen kórinisti. Ho, klasslaslar, 94-ler. Házir monitorǵa qaraymız, monitordaǵın qaytalaymız. Demek, tayın bolsa, dıqqat-itibarlarımızdı beri qaratayıq. Qaraymız, házir usını kim tochnıy usınday qılıp qaytalap berse, men sol stolǵa barıp podarka beremen. Demek, olay bolsa, kettik, baslaymız. Qaysı stolda pozitivnıy qonaqlar? Qaraymız, marhamat. Ey! Opa! Ahe! Oy, molodцы, molodцы. Oy, raxmet, mına stoldaǵı apalarımız. Dál ózi bolıp atır. Qol shapalaq, xoshamet bolsın. Endi qaraymız, taǵı berman qaray dıqqat-itibarlarımızdı monitorǵa qaratamız. Kettik, keyingi muzıka. Birdey qılıp, birdey qılıp, klaslaslar. Ahe. Oy, molodцы, sizlerdiń stolıńız qayaqta ózi? Tak, ishimizden birewimizge. Molodцы, qol shapalaq, xoshamet. Keyingi muzıka. Qaraymız, qaraymız. Sál sabır saqlaymız. Balqıya, qudasha biyleyikshi, kel bir partiya. Bir partiya, baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya, esimiń Balqadiysha emes. Qaraymız, qaraymız. Qudasha biyleyikshi, kel bir partiya, baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqıya, Balqıya. Oy, molodцы, 94-lerge bir qol shapalaq, xoshamet. Sizler и так hám pozitivnıysiz ǵoy, prosto sońında kiyatırmız. Kimge beremiz ortalıqtan? Qızlar, qızlar, ala qoyamız. Qol shapalaq bolsın, klasslaslar. Demek, qaraymız, keyingi muzıka. Счастливой. Я подарю тебе розы, розы и мимозы. Я подарю тюльпаны, милые, Mına stolǵa bir qol shapalaq bolsın da. Qattı pozitivniy usı stolǵa bir qol shapalaq bolsın. Qalǵanları qurı qarap otır, ya? Demek, sońǵı muzıka. Shap! Biziń mına apalar qurı otıra bermey, háreket etiń. Shap! Hey! Hop! Áne, áne! Ananı qara! Oy, apalar, молодцы! Hey! Shap! Axey, salamatlıq tileymiz. Biziń qazaqstanshılar bar eken ǵoy, ya? Apam qayda? Ey, молодцы. Toydan tobıqtay sawǵa deydi. Endi orınlarımızǵa otırıp jayǵasıp alayıq. Kúyew bala Tayır keleyik, ya? Tayır, Eleonora, berman qaray keleyik. Kelemiz. Shaqa-shaqa tezletemiz, marhamat. Endi onday bolmaydı, otırǵan orında otırıp alıp sawǵa alıw joǵınan endi házir ortaǵa shıǵıp, óziniń shaqqanlıǵın kórsetetuǵın shaqqan-shaqqan qızlardı Tayır tárepten Tayırdıń ózi shaqıradı. Eleonora tárepten qudashaları qaldı ma, qaytıp ketti ma, bar ma? Doslar, qudashalar. Demek, házir birinshi Tayır tárepten shaqqan-shaqqan qızlardan shaqırıwıń kerek, Tayır. Atın aytasań, atı shıqqan miymanlar turadı, ortaǵa keledi. Только qızlardan, ájapalar, jeńgeler, tuwısqanlar, qurdaslar. Kim bar shaqqan? Saltanat. Saltanat, kelemiz, marhamat. Ájapası, ájapası Saltanat. Qońsılardan Maxida qayda? Maxida, Dilaram. Maxida, Dilaram, qońsılar. Keliń anaw, baǵanasız ǵoy, kelemiz, kelemiz. Maxida, Dilaram, taǵı kim bar qońsılardan? Jaw, Saltanat qaysısı edi, ájapası Saltanat? Barsız ba? Ke, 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 ke. Tura beriń, tura beriń, tura beriń. Tak. Altınay, qońsı ma? Jiyeni Altınay. Jiyeni Altınay. Qáne, jańa qońsılar, mına jaqqa ótiń. Tayır tárep. Tak, Altınay, jiyeni, tórtew boldıq. Taǵı kim bar endi? Qurdaslardan kim bar? Qurdaslardan Xansulıw. Xansulıw qurdasın jibereyik, marhamat. Xansulıw. Kelemiz, marhamat. Qurdaslar. Abırayǵa beldi bekkem buwamız, qurdaslar, keleyik, marhamat. Xansulıw. Ya, Xansulıw, только женщина. Ya, Xansulıw. Xansulıw jibereyik. Basqa kim bar, Xansulıw? Тормозить etip atır. Sárbinaz. Sárbinaz qurdas, kelemiz, marhamat. Sárbinaz. Xansulıw men Sárbinaz birge kiyatır ma? Oy, молодцы, kelemiz. Tórtew, altaw. Taǵı bir eki qız kerek bolıp qaldı ǵoy endi Tayır betke. Kim qońsılar? Keliń, mına jaqqa, qurdaslar. Tak. Amangúl kishe qayda, Amangúl kishe? Amangúl kishe, Elmira kishe. Kel, kel. Elmira kishe qayda? Elmira, bar, kel, qatarǵa turayıq. Tak, endi boldı, Tayır tárep toldıq. Endi kelin tárepten, shaqqan qızlardan, qudashalardan. Húrliman. Húrliman keledi, marhamat. Eleonora tárep, Húrliman. Astagfirullah. Jorǵa turǵan eken. Taǵı. Bılay qaray bir qarap jiber. Uldáwlet, Uldáwlet. Uldáwlet keledi, marhamat. Uldáwlet. Qudasha ma? Qudasha Uldáwlet. Oy, молодцы. Kelemiz, Uldáwlet. Taǵı, taǵı. Mavluda. Mavluda. Kelin tárep. Tak. Jáne. Nabira. Mabina. Nabira. Tak, tayın. Jáne. Qarlıǵash keledi, Qarlıǵash. Qarlıǵash. Qarlıǵash qayda? Bar ma? Qudasha tárep, Qarlıǵash bar ma? Ásemay ornına, Ásemay keledi onda. Ásemay bar ma? Kelesiń ba, kelmeyseń ba? Ya. Ásemay, basqa. Móldir, Móldir. Móldir keledi, marhamat, Móldir. Móldir qayda? Qurdas pa? Ay, Móldir ma? Qudasha. Kelemiz. Tak, besew. Taǵı bir eki qız kerek endi. Shiyrin, ses. Shiyrin keledi, marhamat. Shiyrin, kel, kel, kel. Qasındaǵınıń atı kim edi? Onı hám qosıp shaqırıp jiberiń. Biybinaz, kel. Biybinaz, kel. Kel, sen menen tolayın dep turmız, kelse. Tak, neshew boldı? Jetew boldı ma? Boldı, endi usı toldıq. Tak, kelin kúyewler, orınlarımızǵa jayǵasıp turıp alamız. Keliń endi. Mınaw Tayır tárep, mınaw Eleonora tárep dep turmaymız. Aralasıp, aralasıp bir turıp alayıq, ya? Aralasıp, aralasıp. Aralasıp, aralasıp, ana gósh may, gósh may deydi ǵoy. Sonday bolıp aralasıp, aralasıp turıp alamız. Tak, awa, aralasıp. Endi bir úlken qılıp bir krugtı ashıp alayıq, sál arılaw jılısayıq. Awa, polnıy úlken, kel, siz bılaylaw. Endi oyınnıń shárti bılay, házir ortada qosıq boladı. Qosıqqa jaqsılap oynaymız, qosıq toqtaydı, men bir san aytaman. Úshew desem úsh qız, tórtew desem tórt qız qushaqlasıp qalıwıńız kerek. Arasında aljastırıp birew degen waqtımda ózińdi óziń qushaqlap qalıwıń kerek. Demek, shártimiz túsinikli bolsa, maestro, muzıka, kettik. 15 qız benen baslaymız oyınımızdı. Opa. Taǵı. Basımda kepka, ústimde Adi, qolda gitara. Úshew, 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 úshew. Ay! Astaǵfiralla. Berman kel. Aw, ózi 15 biz ǵo, qayaqqa baratsań? Mınalar ólip baratır talasıp. Ózi 15. Demek, kimniń kimge jaqın ekenin bildik ǵoy, á? Kettik, endi onday bolmaydı. Aljastırıp, áste-ásten ekew-ekewden udar ete beremiz. Maestro, muzıka. Hey! Sha! Opa! Ahe! Ha! Ye! Tórtew, tórtew, tórtew. Ne boldı? Ne boldı? Tart arı qaray. Tak, mına úshewi. Tórtew, tórtew, úshewimiz dash, dash. Tak, kimler qaldıq? 12 qız qaldıq pa? Endi sawǵalı oyındı baslaymız házir. Mına qızlardı kitte alıńqırap turayıq. Sen mamań qayda? Bar. Házir ayaqtıń astına qap qoyasań. Mına alıp turayıq, ya? Kettik, maestro, muzıka. You're a good soldier, choosing your battles. Ahe. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. Opa. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. Hey! The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fold it up, oh, oh, and if you fold it up, eh, eh, tsamina, mina, zangarewa, 'cause this is a Besew, kettik, besew, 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 tart mınanı birew. Ne bolıp atır? Abaylań, abaylań, hey, hey, anań qolın úzip al. Oybay. Mına besew bolıptı. Qashıń endi bir shetke, qashıń, qashıń. Mınaw kim ol? Sizler keliń, keliń. Anaw besew qaldı ma? Keliń, keliń, keliń. Kelemiz. Marhamat, búgingi toydan usınday. Yaq, ol basta shıǵıp ketkenlerge sháynek joq. До конца barǵanlarǵa sháynek bar. Tak, orınlarımızǵa jayǵasayıq. Keliń, keliń. 10 qız qaldıq. Endi taǵı bir-eki qızdı удалить etsek, oyınnıń shártin ózgertedi ekenbiz. Kettik, maestro, muzıka. Shı. Opa! Ahe! Ha! Úshew! Úshew, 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 úshew. Saltanat apa. Saltanat pa edi? Saltanat ajapa. Mınaw abaylań, házir sizlerdiń birewińiz ǵarǵap baratır. Железный házir mınadan keyin birewińiz utılasız bar ǵoy házir, ne? Kettik, toǵız qız qaldıq pa, maestro, muzıka. Ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Quwanayıq. Ekew, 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 ekew. Ayttım ǵoy jańa sen, железный ǵarǵap ketti dep, marhamat. Búgingi toy, ay, abaylań, bolmasa. Tak, endi bılay qılayıq. Bir-bir stulchikten ákelemiz, bir-bir stulchikten ákeleyik. Shaqqan, shaqqan, shaqqan. Ákel, bir qatarǵa, bir qatarǵa, bir qatarǵa, bir qatarǵa qoyayıq. Ákel. Ákel mına maǵan. Kelemiz. Yaq, bir qatarǵa jıynayıq, bir qatarǵa. Boldı ma? Keliń, otırıń. Bitta dem alıp alıń, ya. Keliń. Otırıń. Tak, endi boldı, boldı, boldı. Endi oyınnıń shártin bılay ózgertemiz. Házir ortada qosıq boladı, qosıqqa oynaymız. Qosıq toqtaydı, endi men san emes, hárip aytaman, yaǵnıy bukva. Sol háripten keletuǵın zat alıp keliwimiz kerek. Только bar, bar, bar. Bar zatlardan aytaman. Bar zatlardan aytaman. Jaqın jerlerden tawıp keletuǵın zatlardan aytaman. Demek, shártimiz túsinikli bolsa, только predmet. Men A desem, A-dan keletuǵın adam súyrep keliw joǵınan, yaqshı ma? Только zat, predmet. Kettik, orınlarımızdan turamız. Maestro, muzıka. Ey! Opa! Ahe! Ey! Bukva N, nan degennen keletuǵın N. Ákelemiz, otıramız. Bukva N. Ákel, otır. Ákel, otır. Ha? Bukva N. Juǵır. Ákel, otır. Mına jaqta, mına jaqta, mına jaqqa, o jaqta joq ǵoy. Tak, kim qap qoydı? Siz qap qoydıńız ba? Keliń. Házir sizge bir shans bar. Tak, kórip alamız. Nan, nan, nan. Endi siz taba almay qaldıńız, házir bir shans beremen da. Endi kim burın jep bolmaq ákelgen zatların? Ay, oynap aytıp. Mınaw уже jep bolayın dedi, mınanıń júregine túsip otır, mınanı qashan jep bolaman dep otır. Tak, zatlardı orınlarına aparayıq, qapa bolmaysız, ya? Marhamat, ornımızǵa jayǵasıp turıp alayıq. Zatlardı aparamız, shaqqan, shaqqan. Qoya ber. Ay, ákel berman, ay. Ózim alaman, ózim alatuǵın, ózim alıp qoyaman. Tak, neshe qız qaldıq? Kettik, ortaǵa bir shıǵayıq. Maestro, muzıka. Aha, qızlarǵa gruppa поддержки, qol shapalaq bolsın. Bukva B, bala B, bala B, B, baklashka degennen keletuǵın B. Ákel, otır. Bukva B, otır. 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 Tak, ne boldı? Kel. Tak. Kórip alayıq. Bawırsaq, bawırsaq, baklashka, baklashka, baklashka. Bol, zatlardı orınlarına aparayıq. Búgingi toy iyelerine ájayıp sawǵa. Ornımızǵa jayǵastırıp alayıq. Bul zatlardı aparamız. Keleyik, keleyik, qızlar, shaqa, shaqa. Maestro, muzıka. Jigit qızdı unatar. Qız jigitti jılatar. Ahe. Ashılmaǵan paqır til gúlin quwratar. Aqqan dárya aqsın, sol qıya bassın, tawsılmasın muhabbat. Bukva S, kettik, S. Oylanamız, izleymiz, mınanıń bası islep ketti, ya? Otır. Bukva S. S. Ne boldı? Ne boldı? Sumkanı aqırında tawdıq, ya? Tak, sırǵa, sırǵa, sırǵa. Mınaw qızlar mına toyǵa baratırıp qayta-qayta shashtı islete bermey, arasında bastan isletip turıw kerek. Qulaqta sırǵa bar, moyında cepochka bar, qolıńda saǵat bar, ján-jaqqa juwırıp júr mınawıń. Mán, ornımızǵa jayǵasıp otırıp alamız. Tek, zatlardı orınlarına aparayıq. Kelemiz, shaqa, shaqa. Maestro, muzıka. Túr-túsi, qas-kózi qara. Kiydirip tur urınıp bir bala. Kelisken túr-túsi, qas-kózi qara. Bul turısta alıp qashıp ketejaq. Ayıp-ayıma qaramayjaq bul bala. Bul turısta alıp qashıp ketejaq. Ayıp-ayıma qaramayjaq bul bala. Mınaw arpa ishinde bir biyday ne qılıp júr deyseń? Soraydı urım putaq. Mına, raxmet, raxmet, raxmet. Mınanıń pulti qayaqta? Arpa ishinde bir biyday, sál ne qılıp turayıq, ya, mına qızlarǵa meshet etpey turayıq. Bukva Z! Bukva Z, kettik. Z, Z. Men jańa ayttım ǵoy sizlerge. Tak, ne boldı? Kel. Joq pa sende? Mınań óziniń basında zagolka tur, birewler zagolka, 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 zagolka. Qapa bolmaysız, ya? Ornımızǵa jayǵasıp alayıq. Boldı, zatlardı orınlarına beremiz. Ber, ber zatlardı. Maestro, muzıka. Qızlar qayda? Tórt qız qayda? Hey! Ahe! Hoppa! Bukva A, eń ańsat hárip. A. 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 Ne boldı? Joq pa eken? Biraq qolda ashki deyseń, ya? Ayaq kiyim, ashki, ashki, qapa bolmaysız. Ornımızǵa jayǵasıp alayıq. Endi úsh qız qaldıq, ya? Mınaw final boladı házir. Birinshi, ekinshi, úshinshi orınǵa final talasamız. Kettik, maestro, muzıka. One, two, three, hey! Hey! Hoppa! Ahe! Hop! Jetispey qaldı ma? Ne zat mınaw? Raxmet, muzıka. T dedim ǵo. Telefon bolıp ketti deyseń. Tak, men jańa ayttım ǵo, ayaqta tufli bar, tangetki bar, dım bolmasa tápishke bar. Qapa bolmaysız. Úshinshi orın, kim edi atıńız? Amangúl. Amangúlge qol shapalaq, xoshamet, úshinshi orın jeńimpazı. Ornımızǵa jayǵasıp alayıq. Endi birinshi, ekinshi orınǵa talas ketedi házir. Mına kishkene balalardı alıńqırap turayıq, ayaq astında qalıp qoymasın. Kettik, maestro, muzıka. Shımkenttiń qızları zıń, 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 zıń. Al micro вообще. Tıń, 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 tıń. Qızlarǵa gruppa поддержки kerek, qol shapalaq, xoshamet. Hey! Opa! Bukva Ó, tóbesinde túri bar, Ó, ópepek degende keletuǵın Ó. Ózim degen bolmaydı, ózim degen bolmaydı, ózim degen bolmaydı. Ó. Ópepek degende keletuǵın Ó. Ó. Ópepekten keletuǵın Ó. Toqta, toqta, toqta. Ne bolıp ketti? Ne bolıp ketti? Tawdıń ba? Tawdıń ba? Ne zat mınaw? Óserbay. Ya, ya, qoydı, qoydı. Tak, ne zat sizdiki? Óserbay aǵa. Yaq, men adam bolmaydı dedim, qapa bolmaysız, ornınan turayıq. Yaq, men baǵana basta ayttım ǵo. Yaq, endi bul qoyıp tur, kim, iltimas. Sen jorası ǵo, toy seniki ǵo, mınanı alıp turayıq ta. Kim? Nabiraǵa bir qol shapalaq, xoshamet, ekinshi orın. Boldı. Boldı, anaw nege talasıp atır endi? Tak, kel. Búgingi oyınnıń jeńimpazı, birinshi orın iyesi, atıńız? Móldir. Móldirge bir qol shapalaq, xoshamet! Birinshi orın jeńimpazı. Ay, raxmet. Endi Móldirge soraw. Móldir, sen baǵana toyǵa baratırıp, men toyǵa baraman, viktorinaǵa shıǵaman, birinshi orındı alaman dep oyladıń ba, oylamadıń ba? Biraq rasın ayt. Oylamadım. Oylamadım deydi, bir qol shapalaq bolsın. Demek, oyın haqıyqat eken? Awa. Awa deydi, mına bazarda bir lotereyadan utıp alǵanday. Birew! Ekew! Móldirge birinshi orınǵa qol shapalaq! Raxmet, ornımızǵa jaylasıp alayıq. Gáp sawǵada emes, gáp búgingi toydı kóterip atqan qızlarımızǵa jáne bir márte óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Endi kelin-kúyew Tayır, Eleonora, berman qaray kelemiz, beri qaray. Kelemiz, marhamat. Raxmet, raxmet, muzıka. Raxmet, muzıka. Kólde júzgen eki aqquw sińsip párin tarasadı. Bul dúnyada hámme nárse juptı menen jarasadı deydi. Ilayım, juptılıǵıńız máńgi bolǵay, qurıp atırǵan shańaraǵıńız bekkem bolǵay. Marhamat qılıp, endi tilek náwbeti, mikrofon sizlerde. Kelgen miymanlarǵa, ata-analarımızǵa, aǵayin-tuwısqanlarımızǵa raxmet, alǵıslarıńız, bir jıllı sózińiz, ájayıp bir toy tileklerińiz. Marhamat. Assalawma áleykum hámmege. Hámmeńizge, hámmeńizge raxmet, mine kelip otırǵan aǵayin-tuwısqan, qurbı-qurdas, klasslas, qońsı-qoba. Hámmeńizge raxmet. Birinshi náwbette ata-anama raxmet. Usı waqıtqa deyin kele keltirgen, áytewir. Qudayım, anama raxmet, Qudayım. Assalawma áleykum. Búgingi quwanıshlı kúnimizge jıynalǵan aǵayinler, tuwısqanlar, doslar, qońsılar. Bizlerdiń baxıtlı kúnimizge jıynalıp kelgen otırıp hámmeńizge raxmet. Hámmeń semyasına baxıt, áwmet, usınday toylar bola bersin. Raxmet, kelin-kúyewlerge bir qol shapalaq, xoshamet bolsın. Biz de óz náwbetinde búgingi jaslarǵa restoran administraciyası atınan, mına operator jigitler, fotograf jigitler, jámáátimiz atınan jáne bir márte baxıt tilep qalamız. Sonıń menen bir qatarda endi kelin-kúyewler berman ortaǵa keleyik. Solay ma? Berman kelemiz. Náwbetti Baxıt wáliysine beremiz, marhamat. Baxıtlı juplıq Tayır hám de Elanora, ortamızǵa beri qaray keleyik. Kelemiz. Usımanǵa. Jaslarımızdıń jaslar toyına arnayı Baxıtsaray restoranı jámááti atınan usınday ájayıp tárizdegi saxnalıq kórinis, yaǵnıy Baxıt wáliysine beremiz. Marhamat. I praise Allah for sending me you, my love. You found your home, it's here with me, and I'm here with you. Now let me let you know you've opened my heart. I was always thinking that love was wrong, but everything was changed when you came along. Oh, and there's a couple of words I wanna say. For the rest of my life, I'll be with you. I'll stay by your side, honest and true, to the end of my time. I'll be loving you, loving you for the rest of my life, through days and nights. I'll thank Allah for opening my eyes, now and forever. I'll be there for you. I know it deep in my heart. I feel so blessed when I think of you. And I ask Allah to bless all we do. You're my wife and my friend and my strength, and I pray we're together in Jannah. Finally now I found myself, I feel so strong. Yes, everything was changed when you came along. Oh, and there's a couple of words I wanna say. For the rest of my life, I'll be with you. I'll stay by your side, honest and true, to the end of my time. I'll be loving you, loving you for the rest of my life, through days and nights. I'll thank Allah for opening my eyes, now and forever. I'll be there for you. I know it deep in my heart. And now that you're here in front of me, I strongly feel love. And I have no doubt, and I sing it loud, that I will love you eternally. For the rest of my life, I'll be with you. I'll stay by your side, honest and true, to the end of my time. I'll be loving you, loving you for the rest of my life, through days and nights. I'll thank Allah for opening my eyes, now and forever. I'll be there for you. I know it deep in my heart. Búgingi keshemizdiń baxıtlı juplıǵı Tayır hám de Elanora kelinimizge bir qol shapalaq xoshametleri bolsın deymiz. Tolı bolıp baylıqqa, baxıtta, shadlıqta, esenlikte, sawlıqta ótsin ómir jıldarımız tolı bolıp baylıqqa. Baxıtta, shadlıqta, esenlikte, sawlıqta ótsin. Oy, raxmet. Biz bolsaq jáne de náwbetti qosıq sazlarǵa, oyın-zawıqlarımızǵa beremiz, ázizler. Náwbettegi qosıǵımızdı Eralı qudanıń qurdasları Nókis rayonınan kelgen bárshe-bárshe 1972-jıllardıń atına Eralı qudanıń qurbı-qurdas joralarınıń húrmetine. Bir dostım shaqırıptı Almatıǵa. Bilesiz, doslarım kóp Almatıda. Júr, dostım, aylanamız. Toyxanamızda Eralı quda aǵamızdıń bir qatar qurdasları, sol Nókis rayonınan kelip otırǵan miymanlarımız. 1972 raqa jigitlerdiń sorawları boyınsha. Tas oynap shayqalamız Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Dostımnıń bilinedi saǵınadı. Dos penen ómiriniń baǵı barı. Biz birge oynap kúldik, biz birge toylap júrdik Almatıda, Almatıda. Biz birge oynap kúldik, biz birge toylap júrdik Almatıda, Almatıda. Kelesi ánlerimiz usı jerde Saltanat apasınıń sorawları boyınsha qazaqsha biyleymiz, qáne. Toyxanamızda sol Qazaqstannan kelip otırǵan miymanlarımız. Ботақаным, қарайсың. Jáne Saltanat apay ushırasamız, qáne, qazaqsha. Махаббатты сезіндім. Бір өзіңе бар сырымды айтайын деп келгенде, қалады тіл байланып ұялғандай өзіңнен. Бір өзіңе бар сырымды айтайын деп келгенде, қалады тіл байланып ұялғандай өзіңнен. Жоғаласың көп неге, келіп кетпей әптеңе. Сағынышым, қайдасың, қасыма кел, еркеле. Құшақ жайып қарсы алам, арманымсың аңсаған. Өзің арнап сүйіктім әсем әуен ән сала. Toyxanamızda Saltanat apasınıń sorawları boyınsha. Сезім деген сөзге мен бақытты бола алмаспын бірге болсам өзгемен. Бақытты ғой сол адамдар шіркін еткен бақытты. Ақ маралым, күнде сені жүрген көріп көзбенен. Бір өзіңе бар сырымды айтайын деп келгенде, қалады тіл байланып ұялғандай өзіңнен. Жоғаласың көп неге, келіп кетпей әптеңе. Сағынышым, қайдасың, қасыма кел, еркеле. Құшақ жайып қарсы алам, арманымсың аңсаған. Өзің арнап сүйіктім әсем әуен ән сала. Toyxanamızda Saltanat apasınıń sorawları boyınsha. Жоғаласың көп неге, келіп кетпей әптеңе. Сағынышым, қайдасың, қасыма кел, еркеле. Құшақ жайып қарсы алам, арманымсың аңсаған. Өзің арнап сүйіктім әсем әуен ән сала. Toyxanamızǵa sol Qazaqstan Respublikasınan kelip otırǵan qádirmen dayılar, bóleler, naǵashılar ushırasamız. Toyxanamızda Naǵıyma apalarımız, Nuriya apalarımız, aq jawlıqlı analarımız ushırasamız, qáne, qazaqsha. Eń sońǵı ánlerimizde. Toyxanamızǵa sol Qazaqstannan kelip otırǵan miymanlarımız, bóleler, jiyenler, naǵashılar, jashańız, qáne. Qazaqsha. Aqtawǵa bir kún bararman, dosımnıń kóńilin tabarman. Birge ótken kúnlerdi quwanıp eske alaman. Kaspiyde tereń júredi, doslıqtıń qádirin biledi. Qashan keleseń, dosım dep, saǵınıp emip júredi. Dosım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Maqtaydı dosımdı maqtawda, maqtawda. Dosım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Maqtaydı dosımdı maqtawda, maqtawda. Toyxanamızda Dariyxa apamızdıń tuwǵan-tuwıs bawırları, kóńildirek biyleymiz, qáne. Toyxanamızda Naǵıyma apalarımız, Nuriya apalarımızdıń sorawları boyınsha qazaqsha biyleymiz, qáne. Кездестік сол кеште тойда, дедім бірден анама я. Жүрмейді екен жүректе айла, құдаша қыз молодая. Билеп шықтым ортаға қарай, құдашаға құшақ жая. Ей, қарындас, есімің қалай? Дорогая. Есімің Балқадиша емес, Балқия. Құдаша билейікші, кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, Балқия, есімің Балқадиша емес, Балқия. Құдаша билейікші, кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, Балқия. Есімің Балқадиша емес. Көздерің нұрдан тараған, көңілім сені қалаған. Көрінбей қалсаң жанымнан, сені іздеп жаным сағынам. Көздерің нұрдан тараған, көңілім сені қалаған. Көрінбей қалсаң жанымнан, сені іздеп жаным сағынам. Махаббат жоқ, жоқ, жоқ деме, жаным. Сен үшін күйіп жана беремін. Жүрегім жоқ, жоқ, жоқ болып, жаным, жаныңа бара, бара беремін. Махаббат жоқ, жоқ, жоқ деме, жаным. Сен үшін күйіп жана беремін. Жүрегім жоқ, жоқ, жоқ болып, жаным, жаныңа бара, бара беремін. Бәрекелді, ендеше жастарымызды қалай күтіп алған болсақ, дәл солай ақ отауларына шығарып саламыз. Қане, жас жұбайлар, бақытты болыңыздар. Сіздермен бірге болған Бақыт сарай мейрамханасы. Келесі тойда кездескенше сау-саламатта болыңыздар. Махаббаттың құдірет күшін әлдилеп, екі жастың табыстырған жүрегін. Jaslıq jalın asılar mańa.